Sa headlines kan mga barata, 8 pamilya sa Barangay Calawag, Siyudad kang Naga, nawaran istaran huli kang kasulo kasubanggi. Harong kang sarong doktor sa Siyudad kang Naga, nasuluman. Pagbuisin buhay kang Sub 44 liwat tinawan onra kang PNP Bicol. Libreng pagkonsulta sin operasyon ka mga may helang sa mata, gigibuhon sa Siyudad kang Naga. Diyos marhay na hapon, ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod Bareta. Liwat na pinatunayan kang Bureau of Fire Protection na bako lang sa panahon kang Fire Prevention Month kaipuhan maging alerto sa kasulo. Ini matapos na magbungkaras ang kasulo kan subanggi sa Barangay Calawag, Siyudad ng Naga. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Kanya-kanyang hanap din mga kagamitan na pwede pang mapakinabangan ang nasa 8 pamilya na naapektaran kan kasulo sa Barangay Calawag, Siyudad ng Naga, Kasubanggi. Si Romel Hernandez nasaro sa nasuluan hagad ang tabang sa publiko asin lokal na gobyerno kan na Siyudad ng Naga tanganing makapagtindog giraray nin harong. Inot na inot, i-clear na muna yung place nyo. Pangalawa, siguro, magaling tabang kung hindi kayo makatabang sa muna para may balik ulit. Mga galing ibang nalilipatan. Yun lang. Pero po kamo sing apektado di sa harong nindo nasa pera. 4 na family po kami dyan. 4. Gabos ini sir, si per Yung compound na ini, 4 na family. 4 na family, 4 na harong. Dahil po, tulong harong. Tulong harong 4 na Yung family. naunang compound na sinimulan ng sunog, malaking pamilya din yan. Tapos kami lang sumunod, tapos yung sa likod namin. Sige. Sir, pangapudan ta duman sa gustong magtabang sa Indo po. Kung ano man po ang mga ano sa ano na po ang bahala. Alam na po ninyo kung anong mga sitwasyon na ano yung alamat. Sa lado man ka na BF Pinaga, sinabi ni SFO1 na Arwin Yapa, ang investigador ka na sambitan ng kaso na napabayaan na pigluluto ang posibleng pinagikanan kan kasulo. Actually, sa kasulo sa Calawag, tigani pa kayo kang under investigation. Pero since napayahan nila na yung napabayaan at napabayaan na niluluto. Pero so far, tigilin pa, kakaiba pang ibang ang gulusuman. Pero sa ngayon yun, manatawagan namin. Sa ngunyan, nasa 20,000 pesos ang inisyal na danyos na winalat ka na kasulo sa nasabing lugar. Para sa GNTV48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Mientras tanto, tulos man na pinagtabangan kan Barangay Council kan Calawag si mga biktima nin kasulo man tang pinagbisita man tulos kan mga opisyal kan Siyudad ng Naga ang kamugtakan kan mga ini para mahatudan na nin tabang. May follow-up report si Melvin Machado. Uminabot sa first alarm ang kasulo kasubanggi sa Zone 2 Barangay Calawag, Siyudad kang Naga kung saan 5 harong ang apektado, 3 ang intirong natumtum kang kalayo, asin 2 partially damaged. 8 pamilya ang nangangaipunin tabang ngunyan. Napabaya na pagluto ang saro subot sa pinagsususog sa pag-imbestigar kang Bureau of Fire Protection sa Siyudad kang Naga. Si John Pago, saro sa nagtabang na masigbo ang kalayo sa enot na harong na nasusulo bago nakalipat sa saidang istaran. Mas naparikasubod si paglakop kang kalayo, hulit na maduros ang panahon kasubanggi. Duman po sa balyo, sa bintana. Duman. Tapos hanggang nasulo tong wire, nagganap na pasiring duman sa balyo. Kasi aon man nga duman, nagtatabang man nga isa muya magbubulig diyo. Dahil kaya lang dahil minanano si kalayo talaga makusog na hanggang nagtuloy na duman si nagtulay na si Kalayo. Maduros subanggi. Hindi po maduroso, pasiring mo si Doros. Tapos ini, Nadamay na lang po ni. pagkaka ng pangenot na pinagtaong tabang kan Barangay Council kan Barangay Calawag kasabay kan pagpapaistar mo na sa saindang pasilidad kang pamilya mga nasuluan. Pos ang naitabang po kang barangay, pig-assist me po sinda, madaray di sa barangay hall, then pigpakakan. Hanggang ngunyan po, ngunyan, yun man po giraray. Mi po sa pagkakan. Mientras tanto, nakaabot man kasubanggi sa insidente ng kasulo si Mayor Nelson Legasyon na si mga pag-iriba sa lokal na gobyerno kang Naga. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa kasumpay na Bareta, pinagirumdom ni Barangay Kagawad Ami Salva kan Barangay Calawag ang sayang mga kalugar na perming pasiguraduhon ang saindang mga lutuan o linya nin kuryente na pwedeng maging kausa nin kasulo.
Susog kay Barangay Kagawad Salva may parte pa kan sa indang barangay na kapareho ang sitwasyon kan 5 harong na nasulo. Ang mga ini durukutan asin gibo sa light materials. Sana po mag-ingat, maging presence of mind lang, tanganing magibunin lang, tamang gigibunin lang. Padagos pa sa mga bareta, matapos ang kasulo sa Barangay Kalawag, Syudad ng Naga, saro pang insidente nin kasulo, ang narespondihan kan Bureau of Fire Protection kan subagong amay na pagkaaga. Aramon ta ang kumpletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Matapos ang nairehistrong kasulo sa magkakaparang harong sa Barangay Kalawag, Syudad ng Naga, Kasubanggi, piga sundan tulos ininin saro pang kasulo sa Sarunga Subdivision sa Concepcion Grande na pagsasadirikan sarong doktor. Sigon KSFO1 Arwin Yapa, nabasa na exhaust fan ang posibleng pinagikanan kan kasulo sa porsyon kan harong ni Dr. Angelo Agudo, pasado alas 4:30 nin magumagahon Kasubago. Ito ang nailong naman dumana kayo sa sitong CR niya naman sa basement. Nabasa si exhaust fan. Kaya niya po kaya si CR naman duman sa taas. Pag-ayos niya yata si itong drainage. Mayo man inada niya na nakaistar sa nasabing harong matapos ang insidente nin kasulo sa nasabing lugar. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa pagbabalik kang news break, aki kan principal kang Naga Central School 1 padagos pang pinaghahanap. Yan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kang GNN TV 48 Naga News Break. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars or energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Work with business executive or turn yourself to become one. Explore the career in the world of business with NCF's Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management. This degree prepares you to excel in the financial service sector. Start it right with NCF's College of Accountancy and Finance.
Padagos pa sa mga bareta, syudad ding Naga napili kan Madrigal Foundation para sa libreng pagkonsulta asin operasyon kan may mga diferensya sa mata. Ang detalye sa aramon ta sa report ni Melvin Machado. Kung ngunyan daw, pwede na magpalista sa Person with Disability Office o kaya sa Community-Based Rehabilitation Specialist kan 27 barangay sa siyudad kang Naga ang mga gusto mag-avail kan libreng pagkonsulta, pagpasalming, asin operasyon sa mata nagigibon sa siyudad kang Naga sa bulan kang Pebrero. Susug ki Alan Riondanga, pamayo kang City Event Promotion and Information Office, haling Metro Manila. Ang mga doktor sa mata, 1,500 na pasyente ang target na matawanin libreng serbisyo. Ang apod kang aktibidad, Operation Claro. Kaya po, nag-iimbitar po kami sa mga taga-Naga, orog na po sa mga taga-Naga, na igwa pong problema sa mata. May glaucoma, may katarata, igwa po kamo ning cross-eyed. Ang cross-eyed po sa madaling pagtaram, itong duling, duling, or totally blind or partially blind. Ini po mga doktor na ini, ma-officer po ini ning multiple services. May libreng operasyon, nagigibuhon, pati po ang mga bulong, kaibanan sa itatao duman sa operasyon. Oras sa matapos ang pag-operar, mabalik pa subuot ang mga doktor para hilingon ang kamugtakan ka mga pasyenteng pinag-operahan. Kabali sa rason kung taano ang siyudad ni Naga ang napili, huli subuot sa preparado ang datos kan pwedeng maging recipient sa paikampidaw. Asing pasilidad na igwa ang siyudad, ang City Health Office 2. And ini po pati, bako lang ning operasyon. Maabulta po sinda after 1 week. Check. To check again, kumusta si operasyon sa imo. No? Dahil po ito bagang babayaan ka lang na bahala ka na sa buhay mo pagkatapos. Ini po may post-operation check-up. No? Tabaka po halimbawa, si operasyon, nakahiling ka na pero malabo manggiraray si mata mo. O, ito pala, ang kaipuhan mo magiraray, magpasalming. Halimbawa, totally blind ka, nakahiling-hiling ka na, kaipuhan mo salmingan. So, pwede giraray i-recommend for the optometry unit na tauan ng katong salbing para talagang makahiling ka. Mientras tanto, kabaliman sa maging obligasyon kang lokal lagbero kang Naga, iyo ang accommodation kan mga doktor. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, bukas man sa mga pasyenteng hali sa mga pagtarai na banwaan kan siyudad ning Naga o si mga miyembro kang Metro Naga Development Council ang Operation Claro o libreng pag-operar sa mga may diferensya sa paghiling. Ini po binukas sa Metro Naga dahil ko ang satong alkalde, man ang chairman kang Metro Naga Development Council. And naibukas din po ini kan satong alkalde sa mayor's meeting kan nakaagi pong garuduwang simana na nakaagi. Pikto karman po ini kasatuya pong alkalde na para makatabang din po duman sa indang mga constituentes sa Metro Naga. Sa satuyang police report, padagos pang pinaghahanap ngunyan ang 14 anyos na si Hendrik Baldosa, grade 8 student kan Camarines Sur National High School na naghali sa saindang harong kang nakalis na Enero 23, alagad hasta ngunyan dai pa nagpupuli. Susog sa ama kaini na si Principal Frederica Baldosa kang Naga Central School 1 may nakahiling subuot sa banwaan kan Magaraw asin digdi sa siyudad ning Naga, alagad kang sa indang dumanan da inaninda inabutan. Padagos ang pangapoda ni Principal Baldosa sa sisayman na nakahiling o nadagusan kang siyang aki na tulos ipaaram sa mga otoridad. Nadahiling da si aki ko duman sa may Santa Lucia Magaraw. Padumanan mi man po, nagduman nga ni man po ako, dahil mi naman po inabutan. Tapos, hindi lang po, may in-update naman sa mo na may nakahiling po dahil sa may Bagong Bayan Soro sa may Caltex po. Pagpaluan ko man nga po, may nakahiling po datang gaduman kundi dahil may nasususo po, pigahan na pipa po duman. Padago sa mga bareta, liwat na pinagtauan onra ang mga nagada na miyembros kan PNP SAF 44 sa programang pinaggibo sa General Campus Simuan Ola kasabay kan kaaldawan kang sa inang pagkagadan sa sarong police operation duman sa Mindanao.
Pinanginutan man ni PNP Regional Director Rudolph Dimas ang nasabing aktibidad. Si Police Lieutenant Colonel Arthur Tagtag Jr. kaklase kan pira sa mga binawianin buhay na SAP troopers. Ang liwat na pinagsalingoy ang sa indang marahay na iribanan asin naging adal sa buhay kan mga nangyayari. Digdi sa syudad ng Naga, nagbugtakmanin tarpaulin ang Naga City Police Office palibot kang sa indang hipatura bilang pagsaludo sa pag-atang kan SAP 44 kang sa indang solo-solong buhay sa pagtupad kang sa indang sinumpaan na serbisyo. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break.